Grüß euch zurück zu Soulcalibur II. Ach ja, ich mag das Spiel eigentlich noch immer und wir werden uns in diesen kommenden Reihen dem Arcade-Modus widmen. Genau. Getreu dem Motto, was du früher am Automaten gespielt hast und mit 1 oder 2 Euro, was du immer reingedroschen hast. Ja, genau. So, wir nehmen für den Anfang meinen absoluten Lieblingscharakter. Begone! Versus Xianghua. Her graceful sword dance cuts through enemies. Offer your soul. Here I come! Battle 1. Fight! Sie kommt! Au! Sie kommt, ich hab's ja noch nicht einmal angegriffen. Wow, herrlich. I will show you the greatest nightmare. Battle 2. Fight! Und Entschuldigung, ja, dass ich mich hier etwas zurückhalte mit den Kommentaren. Aber ihr hört es ja selber. Hoppala. Sag einmal. Yippie! Win. Need more souls. Ach, ich mag ihn. Weißt du, er sieht so His gentle eyes reveal a man of strong will. Sword, give me strength! dämonisch aus. Is there no other way? Battle 1. Fight! Take it! Got you! Sag einmal. Come on! Yipsa! Du kleine, geile Kröte, du bizarre. This is it! This is it! You win! Yeah, this is it! Der bis jetzt geilste Gewinn überhaupt. Battle 2. Fight! Hey. Got you! Got you! Win! Come unto me! Yay, come unto me, baby. Versus Cervantes. The evil sword came back to life in his hands. Massacre! Do not defy me. Battle 1. Fight! Boah. Ja, der war gut. Für normal ist dieser Win. Give me strength! Dieser Cervantes ist ein Hassgegner von mir. Leider. Aha. Du. Kann's ja wohl nicht sein, oder? Win. Darkness, come unto me! Voll geil. Versus Talim. To appease the stars, the last priestess rises to the challenge. Souls, give me strength! Don't worry, Talim. Believe in yourself. Ja, Talim. One, fight! Du kleine geile Kröte. Sehr schön, Nightmare, sehr schön. You win. Is endless. Yes, baby. Battle two. Fight. Strike! Und dann im Hintergrund diese This is it. Strike! doch sehr Mario-andächtige Musik. You win. This is the end. Versus Ivy. Ja, das ist auch so ein Charakter, die Ivy, die ich mag eigentlich. Annihilate! Nein, wirklich? Give up already. Nö. Battle one. Fight. Du. This is it. Sag mal. Boah, das war knapp. You win. No turning back. Nicht? Ach, schade. Battle two. Fight. This is the end. Nightmare. Knockout. You lose. This sword is my destiny. Echt? Wow. Final battle. Fight. Du würdest dich gut in einem Domina-Shop machen, Mädchen. Nein! Drecksau. Ah, du Mistsau. You lose. You're revolting. Grüne Augen. Nine. Na, schön. I will show you the greatest nightmare. Battle one. Fight. Ja. Momentan zeigen wir den größten Losemare. Don't move. Extend. Okay. Die kann ich mir also nur im Fernkampf so ein bisschen auf Abstand halten. You win. Restored soon. Ja, du bist wirklich restauriert, ja? Battle two. Fight. Extend. Jetzt dreht sie auf, ha? This is it. Got you. Got you. Nein! Extend. Don't move. Boah, das war knapp. Extend. Don't move. You win. Sword, give me strength. Das war wirklich arschknapp. Versus Mitsurugi. His motivation is the thirst for power. There's no turning back. Nicht? Fine. I accept your challenge. Na, das ist aber schön. Battle 1. Fight! Hä? Hä? Drecksau, aus! Okay. You lose. Too easy. Just as I thought. Battle 2. Fight! Ah, das war das. Ah, nein! Steh auf, Nightmare! Nein! Die Y-Taste ist des Rätsels Lösung. You win. Give me the next soul. Natürlich, du kannst sie gern haben. Final battle. Fight. Nein, nein, nein. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich dreh bald durch. Go away. Ja, genau. Versus Raphael. Ninja Turtles. You are too weak for that, aren't you? You conceited, wretched human! Battle 1. Fight! Ich lieb die Y-Taste. Heißt nicht. You win. Souls, give me strength. Battle 2. Fight! Schau. Sag einmal. Himmel, Arsch und Zwirn. Nein. So sicher nicht, mein Freund. You're pathetic. Go away. Jawohl, go away. Gut. I've been waiting for this day for too long. Versus Inferno. The seal was broken, and a new era of terror has begun. Final battle. Fight! Ich habe noch ein paar alte Soul Calibur Spiele. Mal schauen. Wie sie euch gefallen. Fight! Boah, diese Y-Taste ist für alles die Lösung des Problems, wirklich. Fight! Jetzt kommt er mir mit dem Scheiß. Arschloch. You lose. Kann ich auch. Aber besser wie du. Final battle. Fight! Scheiß Y-Taste. Fight! Und ich bleib dabei, der Nightmare ist so dermaßen geil. Fight! So, jetzt hammer en. Yes, this is it. Widerstehe dem Geist des Bösen, seine schlafende Seele ist erwacht. Als er wieder zu Verstand kam, nahm er sein Schwert und gelobte, auf seiner Reise nie wieder zu schlafen. Als er schließlich eine tiefe Gletscherspalte erreichte, warf er das Schwert entschlossen in den Abgrund. Anschließend zerstörte er den Weg zu der Spalte und beschloss, sie für alle Zeit zu bewachen. Und somit war's das fürs Erste. Wir haben jetzt mal mit dem Nightmare gespielt und wir werden uns da ein bisschen durchschauen. Ein paar werden wir spielen, ein paar Charaktere. Die Ivy werden wir nehmen, den Nightmare haben wir bereits. Den Voldo können wir nehmen, bei den anderen weiß ich noch nicht. Den Yun Song. Und ja, den Rest siehst du dann, wenn's soweit ist. Ich hoffe, du hattest wieder mal ein bisschen Spaß hier an der Geschichte. Namco. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba derweil. Take this! Cats! Ha! There! Ha! How's that?